Hello family members, apni khan sob bhale ase koina biswas ase, aru bi Mister Joseph Lado la channel te sob manu ke welcome kuri ase. Aru aji tu moi ekta mon dukh laga loi kena ahi ase. Kuntu Mon district te landslide pra ghor sob loi kena jai kena manu khan bi na muri kena dead body, some dead body still yet to find out. Still dead body tu kunba laga tu itya tak napai kena bisari ase, enika khobor huni ase. To itu kiman bi mon dukh laga khobor ase. Moi khan Christian manu khan enika mon dukh kura time te na ekjon ekjon ke support kuribo lage. Hoi na nohoi? Moi khan by word itself is not enough to give the condolence message to bereaved family. Na, moi khan kotha pra hi enough nahoi. Hole bi ki kuribole ase? Itu time te tu moi khan nakoile bi buji lobo lage. Na, iman mon dukh. Nagaland government pra bi ex gratia dibo koi kena itu moi khan huni ase. Itu nishina moi khan sob society alag alag jati hoile bi moi khan tu sob dunia ekta te thaki ase. Sob manu tu Christian ase. Itu pra itu time te na moi khan kotha pra hi moi khan message na dibo lage. Hoile bi churches line hoile bi na sob Nagaland te thaka Christian manu khan alag alag jati thakile bi, church line hoile bi na society alag alag NGOs line hoile bi personal modot kuribole mon thaka manu khan pra to, para manu khan pra to modot kuribo lage. Hoi na nohoi? This is a right time to help them. Itu hi right time ase. Dunia te moi khan bishi bhag huni thake na. Ketia media te dibo, "Oh, condolence message to bereaved family." Enika koa manu bishi thaki de. Yes, itu bi ekta bhal hi ase. Hoile bi, itu laga situation te tu moi khan ki pra pari ase, poisa pra pari ase na, kapra pra pari ase na, kha loa pra pari ase, apni ki pari ase, itu moi khan help out kuribo lage tai khan logo. Na, Mon district te enika happen kura tu sabi na, dead body tu, kunba laga dead body tu paise, kunba laga tu still they are searching. Tai khan itya tak bisari ase. Kiman bi mon dukh. Alag alag te na landslide khan bi giri kena rasta bi block hoi ase. Hoile bi Mon district te kuntu incident happen hoise, itu bishi mon dukh laga ase de. Itu pra, itu laga situation te na, YouTubers khan hoile bi, tai khan ke, itya apni khan bi charity banabole itu right time ase de. Tai khan bereaved family khan logo, morom pra, sob YouTubers khan, kun kun pra pari ase charity banai kena dibo lage tai khan logo. Aru moi koa nishina, churches line hoile bi, sob manu pra apni ki pari ase, modot kuribo lage. Alag alag NGOs khan, kun kun pra personal hoile bi, na, pari ase, 1 toka hoile, 2 toka hoile bi, tai khan logo help kurile bishi bhal hobo de. Even Jisu Krista pra dunia te thaka time te, na, ekjon ekjon ke modot kuribole laga hi kotha koi kena ase to. Faith without work is dead koa tu, moi khan enika situation time te kotha pra hi condolence message dia tu, it's not enough. Itu enough nohoi de. This is a right time to help them. Moi khan ki pari ase itu help kuribo lage. Hoile bi faith without work is dead koa tu, apni thakile bi modot nakuri kena kotha pra hi koa itu tu dead ase koa tu. Hoile bi apni ki pari ase, morom te faith thaka te apni ki pari ase itu pra itu laga time te Mon district te manu ghor bishi landslide pra damage hoise aru manu bi muri kena ase. So itu hi right time ase de tai khan logo support kuribole. Poisa pra bi apni ki pari ase, kapra hoile bi ahibi na, Naga manu khan, moi khan, kotha koa manu khan hi nakuribo. Condolence message dia ase de, itu hi enough nahoi. Hoile bi, poisa hoile bi apni ki pari ase, let's join our hands together and let's help them out. Tai khan ke, moi khan eki logo milai kena help out kuribo lage. Society khan, Nagaland te Christian manu khan hi ase to. Do, alag alag society bishi ase de. Churches khan hoile bi, na, NGOs khan hoile bi, aru personal khan hoile bi, apni ki pari ase, moi khan tai khan logo modot kuribo lage, etu laga situation te. Aro moi kobole mon thaka toh, Jisu Krista para bi 5000 people na, tai khan toh, tai khan bhuk lagi ase toh. Hoi na nahoi? Dukh time te tai para bi iman ke tai para feed kurise nahoi. Etu nishina moi khan bi situation toh sabo lage. Etia laga condition te, Mon district te, moi khan media te sa manu hi nakuribo, hoile bi dia manu bi kuribo lage. Etu time te 1 toka hoile bi bishi important ase tai khan nimite koi kena. Apni 1 toka paribo na, 2 toka paribo na, personal hoile bi, society te hoile bi, moi khan contribute kuri kena tai khan ke help up kuribo lage de koi kena. Etu sob manu logo etu kata para etu message tu pahunchai di ase. Thank you so much, everyone.